Ndizi TV Ubwansu Gusii. Wanchumulikira bono chiarogire Chinsa Isato chia bono bo tukenga kineko kwarigania SMS ya mwangana Amayia yaro kumanyigati erito kwariganira kurwa semambia yarenge ntambe goika Chinsa chiga bono chia bono margobali tukeli gari ya Jumaine tariki 24 mutinyo gatatu mwaka bw'ikiri bubere na 24 na mange habereka okorekana ayu aseri bango chiko gusansamurana na gukumanya se margoba ya bono bunabali kibaito erwa kuyasangire ku cingongo cyonsi ime na isiko yorogongo rwa gusigatia mwangana gendrete gwate ku mwancho modena alibuna nigo wana babunge bagoserere kuchikumwaka izikomu waziri bwobo chino susani na kumincha wandari kuchikwane kimuno mugiroga ndreto banyagitali ngonyarole ko ikomwelio engana babere bakumulekera muno asubime na kurwa kogoserere kwabo na kwane kibuna abanyagitali babwentukere nemeremo ase wizaro ya rokane gotekera niemerobeli yaje ase nchire bwenete ngati yarito kuchikumulekera mwancho muligari anabo igasomo rukiwoyo mukuru wa University ya Kisii mwako gatatu abakaweita ase kerengabuna ni gobono omusubati oyibono orumoro kiwanera ase skuru egyo egotebekana buna ni gabwato mwancho yegantekero mu muroyo kunyara wesungya na weita emambia ya ngati yalia tokuchikumulekera ase nchira yo masajo amonenda mange dendra gotobwati wetene seme mtandao ensemeli ya Facebook na bokotera buna Ndizi TV News Digital na bagensemeli ya YouTube na bokotera buna Ndizi TV News tobasekweba gotobwati wetera se website yetu na www.ndizitv.net onyara konyara yo amonenda mange olitokobwatira na ergotera sumuno bwemanyiryo higa koro kwa Lydia Mose ekrokeli Petronira Mokira connect chibi chamuli cha wikira senchire bwende tritangana kima tonyara mangana yo senchira yoko ya tuta alito ngo mwana we skuru Kisii University wengentaire ese kirandi kirange nanka igekenyuro obwancha niyo bongento kieko moro kiwobo University ya Kisii oromako gatatu nige itira sengencho yobwanchani witira sobo semia bodiare konyora witira se obungaini bwaye nominated one of us na bange twamerete kirego kyobo konyo mu governor meje county ya Kisii George Sukabono iteberanira nogo chora kwayo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati sime yanya bwoka tobwate chiombe chitinga tobwate chingo konto tugete aki ndobwate estima ase myake menga amanyekurwa chinsemo chia mugambi sengera bosoti mirro baraso kubara we chinguru cyumurasa nseme yabara kaimwacha tomanyeta ya kayere asa yo monenda mange saranso ke twemanya senchire yoboye kanolitira nenchenkoro kwa Vincent Onyancha amesema ngana majisa toichia bono botuko mwancho muri togo chaka kurase county ya Kisii kumulekero bwana ke yasensemeli ya Nyalibali niko chinga kechio my gajo mu governor wa county ya Kisii Paul Simbarati kunyara goetia Joel ause Elijah Aobebo buno mokonyo ye na kuba tukirita gochia sebunga ya county ya Kisii ni gensemo ya Nyalibali barokane wesoke ukwanengane yo my ga yake nani kunyara gukwanengane ya sowe ime na kunyara gotea bune gatambo kero kioko mochora Aobebo niko kialinga kiengo nchokolende niko baroche buna niko tia bwatane bako akenani yokoboko barokana kwe sekwe murungani bwango igam asekenani ko tachoro buno mokonyo mu governor we county ya Kisii oyo bwango igo kwana nere Joel Onsari gesukam oyo nyareka ko tayabune rengati yaba murobo abarwandiria bari bagane tekero kyo bokonyo mu governor meje county ya Kisii asekolendo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati ngabeteka ko mochora Elijah Bebo kolengana na gesukani gate bireni ko bagosikege tamukoro kya yo mu governor we county ya Kisii asoko mocholo Bebo buna umurwandirio ya senseme ya yoko mukonya anemona sensemo yoborai we county ya Kisii inchencho jonsari gesuka kurwa Nyalibali masaba na masibi karangara rio
kyobo deputy governor ina mangana, that is what under the preach. Ege kogera obochori nomination yomo deputy governor omonto bweka orengene chinguru oboretiwe ne senate anominate omokonyo ye no governor. And with his wisdom nanyoreta marieta manga mange. With his wisdom also akarigereria nga asabanta banga anyorire gwitira sobosemia buriare konyora gwitira se obungaini bwaye he nominated one of us koba omo deputy governor. And igonye gerete nga again to very important for us now is to move forward inga nomination erija correct oyo minto richa ubeba kaba nominated usaka ba appointed literi gatumwa gucha assembly na ande keroria tumwa rigatumwa inga abantu baririgereria county assembly ya Kisii iririgereria erorenga ngaki iranyare kurieterio goitera se nonye public participation goitera se richiko oyo minte richa abe appointed formally abe sworn in. That is what we are waiting. So in this case yasinge chekero kyalinginya libali ekiga oyo minto Dr. Robert Monda atiganse because tingote hanga nondo muura erwe ko gititense akara gitiganse akero oyo moito kurunya libali achore. We should be able to accept, appreciate and move on because oyo nero choro na bwate qualities to leadership uronde bwens is among the equals asabantu wali kuganikero na gotigana yubono mwanchu murgelio moroki wa yomo yugo somasi university ya Kisii aserieta Simon Machoka myaka 23 igobona asobotuko kiarera abakawe sungia na goita kubwatekana nekera kegotebekana buna no mwancho ye omuiseke oyuwe gotebekana buna otware to mwancho nde egentekerete omusao yokonyaro gwesungia seza Simon Machoka Cross University yo ya Kisii chungumani gochigote abuna babera obabirwa gotwara obwanchane ne munyaroko yo oyuwe gotebekana bo igomo liyo ye onyorete ekemanyire buna ni gabwatu mwanchonde egento kirreto musao yokonyara wesunke mu bironya gosirani gorusigwa a sense mejo asamenyate na kurweka sinyegetali go senkendi ya Kisii teaching and referral hospital ekrobotuko ime bogenrete gorejega kore kiyo musao yokonyara weitie muri kito umirde mumanye no roboti rwa senchira yoime abamenyi bekenyoro kya inaga imenya rural location sub location ya Kiamabundu ward ya Kisii Central imeyebungia nyalibali chache ni gobabo no mwichano emambieri tukulia lero ekero banyora omoroki woyo mobumaka ogatatu ase University ya Kisii werusirie obomoyo asokwengenta buna oyo mobo abanyakinyora selieta ananyarangi akoerera roto no mwichane kenyoro kigyeito kya inaga etuabo kabona mambia tole buya pero twasoka gocha para ali twengo mwana we skuru Kisii University wengenta ire ese kirandi kiriange nanka ige kenyoro bono nali twasoka lyo kaigo twagenda guchiororo akene twanyoro mwana ina besungetie engoli twakero mugambi esimi mugambi naliacha omwana oyo kumba liri atarachi korara na atomerete ori bari konya guchatisa nere botuko na atomete chi message gochi eso omwana oyo rinde bamenyete nere akamotebinga muna mateti gori ogweito kubona mune itete momose kenaro rogerete ageita bono rinde gwetera chi message chi bono rinde bayanyari kana igo twekenyureke bono tokumeti bono na bomwana oyo akugo omokonyi bo mugambi bwe sub location ya Kiamabundu aseleta Jono Ndande nigonere ainekia egekorekyo asate babuna omomuroyi nigabwate emyaka 23 na nigo alengase University ya Kisii asale gosomera animal science kurende magoroba nigarorekanete kabwate oborobo nene iye mwirete eregwata laptop yaye asebono airusetie obomoyo na igoro ya mangana yobwanchani ebo kira litugolia rero mambe Chinsa ibere pero nanyo simi kurwa se clanella kia inaga inga Simon Machoka ore student ya Kisii University werusi ryobo gimabwae
ekero na charoro na nyora nga maene Simon Machoka ogachi igesungeti nekero tuabulia tuanyora nga Simon igare 23 years gare student ya Kisii University as a faculty ya animal science. Umungwano yo iga Simon bamenyire n'abana bamwabo biyabona bamenyeta gwikira buna yaigete igoro lakini rende kerajite marogoba na orogetinga nabwate asira ikagera gasarie laptop yae akayate kabebisara lakini ndare ko communicate ko bandebinga inkikere ndo manyete ngelinga SMS chiatiga magiga nelinga issue ya leto bokongwa se ubugima bwae bose kobo butora na mangana yo bwanchani nigo bono omugambi arure kubolia gochase aboroki wa University Nech College koira amagoro make asa mangana yo bwanchani nabo igo kubolia ekegoria geke goikwa angena kwegwa obosemia narego saba mono mo especially abana ba University Nech College ngekero kwanyorire umosani tobasa ko mwanja mono gite tikiagera ekero kwa mwanjire mono naende ochonyore katika bere gose osaliri otwarire amatende basi yagera twasali ubugima totakire goikeke golie keke kange ko baereza buna babwenete komenya onye gwa omonto gotigire gosokorire bobe basi no bwenete kolemereria kegera nyasaye nabwato uyo asa matukarebo arebocio nigo omobero yo orusigwe asensemiyo na kugachwa asengendo yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral obotuki kobogendererete ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Biamono mulikito Mildred Momanyi soroboti rwasenchera yoboikirano kubwatikane ngane yo ichane kiragem gotigana yuni gobono ensemo yebirasi bigandete korosuko kyandiki 10 anemono asenchera yekerero na koleta omungusomo yago ya skuru yabonge kunyara korosigwa asenchera bwenerete ngamo ne skuru ya secondary ya Nyaguta iyo gotoka Chinsa che ward ya Kyogoro imeje county ya Kisii kolengana no mubunge bwensemeza erijanda negato enenchira mu yokonyara kine birango bichi skuru ne birasi ase bunge yenga kiyo abantu aoni go bagandete kubolia anemono umubunge kunyara kumulekera mangana kibasari anemono kora vacancy mu bwagachi we birasi asate birenere bya binyara koroso ko birasi byabo tambere go tabe ko tiles libagelia atume kibase cya so kunyara wakanda bana cintakana bali batari kwenyara nabo bakutinga cintaka korose bunge yo anemono ajiskuru au bunenchire mu yokonyara gusira kisemi na bunenchira mu yokonyarago kyani amangana lingeteme basokano nige kombe kalikemanyekanete buna matatu owners association aiga Kenya bakoretaro yabo ase county ya Kisii karabaganda utagotara chi county irukonyara ko ene kibuna nko rubarama chi kone chinchere chi konyara ko ene kibuna ngoke ni barumu barobo basokane ya rokane comment kana sama tukabwango igam kolengano munyakiroboge obwe kyombe kyerkyo kongo ni gobate biri tukuri aretaro yabo imeye county ya Kisii nigo yakonya konyara kulingoje no bunyabyo botinde ko cyasa barundi ya Chiga abakonyara ko bamahigari yabo ndate bunenchire mu yokonyara ko neki ngoira ni balense mibasukano yabereke ko neki wam nigo cinga kechi batero machi kubwatira namo nebyombe agati yabo neki ombe kerikya NTC unenchire mu yokonyara ko ligereria oborendra bwo no bosombi bwabara umulikito Mildred Momanyi no roboti rwa senchera yoboime buna enchere ya moyo gokiania ajali cha para nigo ekiombe kya matatu owners association kiabage kwaligania na kubwatirana nebyombe binde buna NTSA na gukora ukulingoligwa kwa busagwe kigali eliyo kuligereria ebitambukiro byonsi biribiganeirie asobosombi bwa para asibaragwa no muteneri omatatu owners association Kenya asatebirenere bya kigali cyonsi kuligererigwa na goikirania amachika para eliyo gokyania omubasokano na boigo kogendereria asense mu yebyasara byobosombi. Ilikuwa leo na exercise ya motor vehicle clinic kuinspect kama magari yetu iko sawa, and we've done more than 200 vehicles. With us here is our Matatu Owners Association President, Kenya. Now we have law enforcement officers here, the OSPD, ako hapa na sisi, na other officials. Ni gobono omotelio Matatu Owners Association Kenya Albert Karagacha atebire mbachikubwatirana eliokyania emebasukano Kenya yonsi. Matatu Owners Association is all over the counties
within our Kenya. And we are here today to support the issue of road safety in terms of doing what we call clinics. We are inspecting the vehicles, the drivers are being talked to. The way the chairman has said, we've done around 200 vehicles, and the exercise is going to go the whole country. Tomorrow we are going to be in Kisumu. After Kisumu, we'll be going to Bungoma, all the way to Kitale and Eldoret. So ase chingakie cho nigo omo osbidi kurwa asenseme yo nere aineke buna engane mwamu asobo sombi no kwerenda na igonere buya abanyene kigali amona bali bakora egasi ase kigali echo kulingo lya kigali chabo iliokanya emebasokano aseneke bunamba chikubwaterana asoko eneke buna abanyene kigali ngo chokonyora bale engelia yabo ase obosombi obu. We are here talking just one thing: safety on our roads, safety on our roads, safety on our roads. The initiative is good because it now aligns the passengers and the drivers and the investors in the matatu industry to know what they're supposed to do and at what time while on their investment process or on the roads. Na sisi tumewakaribisha kwa sababu usalama kwa barabara zetu ni muhimu zaidi. Maisha ni muhimu zaidi. Tumepoteza maisha. Tuko na watu wa NTSA hapa wanatusaidia, and it is amazing if you can see what is happening today. Nigo babolia abantu bonsi koba maiso enga kibale asebara nase ekigali nagokana omontereba ondebwensi otindete enga ki arikogendia egali asebara. We are urging the customer, wherever you are, if you see the driver is drunk, the driver is overspeeding, and the issue of carrying excess, as the association we are not going to allow that. We'll want passengers to be driven safely. They are our customers, and we believe that as Kenyans we must work as a team. We are here in Kisii to make sure that the exercise is going on very well, and we urge the Kisii community, Gusii, to work as one so that we can try to achieve the issue of road safety and try to see how we can support our economy. Kulipotelea igetaseni kia Ndizi TV iliteliane Mildred Momanyi. Niyono mulikito miride mumanya soroboti rwa century yoboyekera mwancho mulikere gotigana ito mulikera lyaga bakakolekana boigaseri tukulya lero ebyombe okobwatira namone serikali ye county ya Kisii ekyombekya Rise naboigona Ndizi TV amone ebyombe binda seri tukulya lero niko bomera na sensemeli ya ATC unanchire mu yokonyara kurwa maigeri igoro yobureire bw'endrume okona kurwa sensemeli jine gebyombe byanyara kubolya bale bwatanto bwato bureire bw'endrume kwaneke bunango basoka bale likonyara kwa malyogo unanchire mu yokonyara go kyania obureiro bwo chingakie chubali bali no obureiro bwo igoni kuba buri serikali kwane kibunanko ira ni rensirigo lya malyoga ali bagotumeka bunenchire mu yokonyara kubasire likonyara konyora mu amalyoga joli tukogochia serinde omulekete varinyo sero na ikana senseme yino gotwaliga ndroboti rukubwatia asaba igo muwaziri w'abakinumi ye county ya Kisii aikera nase omuyigoyo Oborwaire bw'endrume negatia maroira koirera abantu konengetwa ase binyoro na senchera yokorwania yonsi nigabe bwatani ao baba kwarigania omuroberio bokorwa bosemya gochesa abantu uyokorekana asensemo ya ATC koturi no mogoko ritkuria rero ase ritukirija rero togochenganga abantu baitu bagusie ngima kosomigu bare igoro ya oborwire bw'endrume Konta tote abantu baitu ba Kisii County muna oboriro bw'endrume nekene no obore tali gosenga no boroki nkotebya abantu twachire ko bwaterana ebyombe bi erinde to create awareness wotebanga oborero bw'endrume no borwaire borabwate montonde bwensi gose boranyare kubwata gose bongo buraire bonde bwonsi boranyare go affect omonto abanke nigo besokia asa abantu baboriwe gotairero borero bobuna eragererio na kobancha bali abarwarite tyote abantu baitu ng'endrume nkobweni gwere na amario gaya naro na endrume teri kwambukira ikere gentu kyo goichana abantu bamite senjo to kwerengeringa no borogi twanya gotebera borogi twakanga na ande abande bateba bakonire ekitalio kene epilepsy sio kasi
na sio kitu inafanya mtu ambaye asifanye kazi yake vile inatakiwa. So I want to extend the arm to the other colleagues everywhere we are in this world, that we accommodate, because we are the brothers, the sisters, we are the fathers, we are also part of that. Egati abari abaiteiro omuchando obuburoiro obo nigo bairera manke ayo bagwetera muno omuchando obwo konyora mariogo n'oburoiro obukongore yakirende nabo togotema kuboremereri tokuboria serikali etuchari buna into abadurwarete egera bamanye nga tokonyora mariogo singencho mariogo bondo naboni buna ncha mariogo kurankonyu amentre nabona kana yetukobora mariogo ino nanya amentre bone teto te serikali nyige konya gotokonya etokonya mariogo egera tokonya Yona lingo gosabe county yetu yo mwesimiwa Simbara atikaki otokonye egera mariogo aya achiche asebinyoro kusechi dispensary egere achikokonya abantu bali bwate no mochando bakugusuburiro obwendrumi ekiagera talire isi gochakonyora mariogo aya utabwati bese chinga kiecho nigo kuboria kwa rwewa gocha serikali enene nabo igo eye county gotwara lichiko ryo gosira abantu barwarete oburoire bwendrume bolina ekere serikali ebe national government ebe county government tigetwale policy yo support asa abantu babwate preps buna bantu bande bonse babwate obolema nechinga kya bantu baboriwe bweso kyana kugenda se chinyagitari eryo konyora obugwenya korende tali kubabisa bali babwate oburoiro obwo tabia abantu baitonga oburoiro obwo nabo boko ba managed tiga abantu baito basoke bacha chinyagitari cheito erinde banyare gokonyora obokonya leta abana baito bonse nyagitari leta abantu abanne bonse nyagitari eri baegwa mariogo bairane burungi bakore chigasi chiabo nchengo sembi bali bayibisite basoke mbubari buriro bombubwati bosoko no guda nya sai weka na metenga kaki ubuno burwire nchengo sembi bali bebisite bache nabo banyare konyora mariogo aya banyaye kogenderera obugima bwabo buchumutu ababwatani abo boigo nigo basimekemete asokworokia ogosemerera nabo igo gwokia emisuma asoko bainyora bari basiriria magima bo kubwatikana no buroiro bwiga aya na senchire yemo yo gokora okonengetwa ase binyoro ane nasi bali barwarete oburoire bwendrume ase serikali ya county ya Kisii yabekire merobere ao yo koinekia buna abaroira abaiga babeire bagokonyeka ngo reporter yegataseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Bia muno mulikite varini osera soroboti rwa senchire yobo ikirano gotigana yubono moncho muligele ya matemo kura Chinsa mo chirichie kenyero kiara tandi ekibono ke gotoka asesa location ya Raganga imeye county ya Kisii ward ya Bogisero nigobono egendrete kogani obokonyi kubwatikana umwana obo ojibono bereka rwale togetani emyaka 3 n'ensu ya mateyo ya Charles Motera nigobote buna batemiro kurwali umwana obo gekiraboni gabatangira bokonyi bonde bwensi kubwatikana no botaka bole asenke yubono mulikite dipo na sanya agotumanya Gusii agateba oborema nigorobore imeye kenyoro kiaratandi esa location ya Raganga imeye ward ya Bogisero ekenekiriro kyobokonyi kurwase amate yomogaka Motera omusubati Selina Nyarangi ingagusangana intwe esabali yokuiwerwa ku mwana Mark Nyantika nkamurera buya nimanyorete buya nkamuikie meti enye 3 mwana agachaka koba mutwa manene nkumuira nyagitari ndatebu na macharu mutu nkaba timbwati besa karabutanka ngachanganyora musamali omuya agankonya kamuira elitoret umwana akaenda akabeo korebu operation akabekirwa umupira akarisiwa macho mutu amate y'abana batano na babere nigo bagenderete gwetera amakongu asomugaka bwenkeyo Charles Motera atumekire nibo yaye goika koera ana na ompata bakongu banana somucho yona Ndoji senchire nero rongo kwenyara timbwati nona senko kore manko rusenda gira sarengo na yetenka nitanga ninkairo mane sukuru moyo wana narwate kabire neno no mungana rembwati nerega omanene nere akukura akuza kukwendru one yeme chando mbwata ne menge sana omwana Makinyantika oyo bete no bole mama egayo kuiberwa niga kinire asegeka kemia 3 n'ensu bono kare no bororo obonge
Bono natemire koria chibesa moirani chiamborire. Obokonyi nkori nyare kumuiranira nande tore. Asebire binge oboroire bo mwana Mark nigo bo motangire mama mwabo korwa se Chinchera cyoko mwechandera. Ugi mamenyerete. Nobore nkwende konda lakini bono aso mwana oyo munare igati konyora muntu ngumutigera ngende konda. Naongo tema na mwari na mutigansabu na mnyoke konda na murigeri. Nigo bono baburirio bokonyi korwa Samaria mone serikali iri banyare gutwara obosemeria nainde asenkeywe. Nagani gaki bambera Samaria maya bankonya moirani nande toreti asari gutwa kwe scanning ya kabere singenze gateke kyo mabambo gangu nkeyo bihe bagakya Samaria baya bairo koboko gusema nkonya umwana yagenda nyagitari na baraya batwetana inega baemusie no bakana no mo gabana Simba rati bakine inu motorora mabira motokonye gocha bantu bwatingerende osento konye umwana oyo osento konye obugima bwaye. Ginko ripoteri yange tasini kia onambeya mo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia ratandi kutokesa blocation ya Raganga ewodi ya Bugisero miye bunge ya Kitutu Chache South elitaliane Ndipon asanya Biamono muliketo dipo na sanya soroboti rwa senchere jobo kira no kwegwene go itubu na habarai na boygo na Basamaria bayamba cyo sokya eliko ne kibuna ngo sira baru mwana yomoke anyare konyora obokonyi gotigara boyga senkeyo nigo bono botaka bogendrete ko basongrera ko batakuna na ko bali mabiranda onsi atayo ko bwatekana no ko borona boyga asogota tware ni baisenen nigo chinga kyo chibono oyo mo bwenke yuboygo obetaka okale kraske gatana gatoto se KCP wekira boni gataranya ko gende skuru serita Lydia Kerubo Maga yokonyora magchimi ibere merongo kiandana nilimo ose 296 ikiraboni gatara agende skuru kubwatekana no kuboro kibese kibono cyari kumwancerera agende kraskirya form 1 agendere na masomo buna banga sekana kia renge acho kubo munyagetari asama tuko alebosio yo kwata matema no arishi no yo wana narwate kabeye no mungana rembo atenerega omanene nere akukuza okwendrun one yeme chando mbwata ne menge sana inkeye ga unandai ngosaba garkia Basamaria baya bairo koboko gosema nkonya umwana ya fanya class 8 kutoka St. Patrick's Primary nikapata 296 lakini hakuna pesa. Nilikuwa nataka kuenda shule nzuri lakini hakuna pesa. Sasa nimebaki kukaa nyumbani. Naomba mwenye anataka kunipeleka shule anisaidia anipeleke shule yeyote naweza. Nilikuwa nataka nisome niwe daktari lakini nimeona sitatimiza ndoto yangu. Naomba mwenye anasikia kunisaidia nisaidie niende shule. Na gotigana na yubono mwancho muligire amenye ko rwase kenyoroke manyekanetse buna magwero Chinsa mune cya Nyamira wana ebunge ya Bukutuzi wa Masaba miye county ya Nyamira nigo baganda to ichando bora yobe ko rwase nsemeyo kolengana amenye abo nigo batebira samatuka mange ukwana Ndizi TV abere bakwe murunganiria mangana bo igarengere to boy bya nsemeyo ogotaboro westa yangati yali babere bakumulekira sobe me na gote yabuna erebije obora yansemeyo konyara koligere ligwasome na kubolia bare bensemeyo konyara bwesona nigatibo konyara gukora marwa tanchere abya kane commentas sekinyoleke airira basaya bankonyara gusirira marume nabone ko baganiriye nsemo yobore ndi kubwatira namo nsemo ya nyumba 10 kwane kibunango siribara marwase samarwa tanche ya sensemejo uno muliketo Polikapokara agotomanya abamenyi abayiga kurwa sekinyoleke yakemanyekante buna hanyamare 1 imejinse chiga cya mawero niko bagendere ko babawesokya nakogendera kurwa egikudrege tindiko cyase bali bonse bakubatanirwa mono bwebi obonywa bwa maruwe bikora kolengana mo nabo byagendera ko biko bata kera habuna bogokya Samaria tana nguru kwara na marama gori maruna baro adusumbuyete abana banyure bakababe buna nsietali
ndege ntongira ngetusumbuite akistima ntobwati ubibimboro nanje tindigo tukangoko chingoko jigo sombuo gijigo sombuo ira na asinyirwe sengo tenenera bakwerera kurwa sekenyore keiga nigo bagendere ko bakomanya egetaseni kya Ndizi tibuna amagendero imeye kenyore keiga nigo agendere to ko bagakoratera enyorekane buna nigo abarekora sinsemejiga batarigwikirania amagendera bo boyikiranu asaba muganiro mwemsie kurwa se wadi yeligo momoske nyambega gisesa kweni kibuna ngwikiraniale amagendera ye boyikiranu gesesa egenta to konya tu ne revenue ya keroke kineki nango saba gesesa kwanko gwanja eki revenue kwanya konyire inchuma chipare chichie MCA kwende mpia ya temo kori kwa chitia gotigareti ochiru vole naye inchuma kabisa ora to konye chipare chi neitura chinyure kwere Oigo nigo ba mamachiri homo wakilishi wa wasubati kurwa se kaunti ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi asikirianga niga agendere ko bagakuningora abantu kurwa sorogo ngoriga na kumugania gutalera Chinsa ili kubakonya muna cherusa na gotoigwete gakonya gweta chikando lakini asekenyoro buneke gitu tanya koro tigabaoroke mbagwetera chikando ekere nandi chikura chigo ikange nandi omuntu mayagwacha gutuboka bono kurumaega ngantu tagete tomwarari tigato korerange emirimo tu amochorerete bamenya abaigabo igo barabari minigo bagendere ko bakoboria baraigwensona nigati eli kuringoria na kurigireria ekiki agendere ko bagekoba asekemerie chae inyorikane kurengana marabu nigo baterwe ngachira atiri ejo chigo pima echae nigo chibungire egento kurengana marabu keiriro kore marigwa anene wa sekte yeiga ye chae njino muri nabere saidi ya miaka 10 egatonga nkelikeria eratiri efinyire ne factory management egatonga nagapimire 18.23 bone gakagoba 14 ikotimanye tinenge kogera abaremi tuumire timanye se ministry ya commerce ya lengo wenga mesas siachitekagenda igongo saba intionye serikali ya lengo kokonya abaremi bechae patari chi factory chito enjira chira tugutumia ijire chimbe kabisa omweli oyebro nigo bagadira baraikobwaterana kurwa sinsemeye elikwene kinga ngokora bara amagendero na gokora ebikorwa ebe byagendere koba bikohirania Chinsa magega abarahidiga batoigu bamindo abarahidiga bese serikali bano bagatanga kinga basiri yamaru bano ngai basiri yamaru nande tonyabwate tibago tabuna bana batobolinga ngayare ndoko tamware tugukwanire kaunti yetu ya Nyamira ntubwatiri yoko nyagitari ekurukusiara nyagitari ekurukubotana ntubwatiri yoko nonye mpana ndegokonya muntu enkoko gendera gotorigere ribotambe nande tokonye okonya abana baite ebinyoro buna abana bakora amatemwa abana banyore chibesa bachiere skuru beginko ripotire getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase Chinsa cha magwero imeye kaunti ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara mbya mono muliketo Polycarp okara kurwase kaunti ya Nyamira soroboti rwase nchire jobo ikirano gotigana yubono mwancho muligeria abamenye kurwase kenyero kya Mugambike gotoka bono imeye kaunti ya Kisii boigo nigo baroka ne kwimurungania Chinsa mochiri chia bomachoge asa bono baichaniro asoko baragwestima asensemenya nemono bosoti sengera ase kabono kolengana amenya wate birasenga kentambe ni gobono chize chiwa chistima chia begetu asensemejo oikiraboni kabatanya korrabura bwa asensemejo maiga jogo tuna bokobe kubra chitaya asensemejo echibono batanya korrago ikabono kobora kubura bumaiga chitaya koboro ngati emechane gendrete koba geosegendrete ko balia asensemejo ase bono bagania serikali ya kaunti ya Kisii kanko mukege tambo kinabo kubatira namane company ya Kenya Power kone kiuna nkobe kurubale estima asensemejo muliketo juri kerubo nata rensemi na gotwale roboti urumaiga yamenya bwokorokoro bekana serituko bya lero Nemete yestima e transformer boigo chiwaya chiteneine kworokia uburabu bwe kenyoro kia Mugambi ewodi ya sengera bosoti imeye bunge abo machoge chache korende yetanire miaka 10 asaba menye bensemeye batana korora uburabu korutwa twagajete ga ko mwaka 80 mpaka bone yestima kache kabe kuba iga amto yabeire miaka menge
Deliko rushi bororo. Ono esime yenjanya kuoka, ntobwate chiombe chitinga, ntobwate chingo konto tugete, aki ntobwate estima. Tamfiri po Onyancha, ondo yo mariko. Miaka mingi tu amenyire gaga kuru uhuru. Ntuo maene kenyureke ntu anya korora sitime metega chekabe kugaiga transform kabe kwa. Corona sitimo gabiga ige stime kabe ku emiaka ya rangi 10. Mete na berororo. Chiwaya na bachirororo. Lakini stima teyo. Baka rero yaikeire okonyora mambi meteteyo chiwaya barusi gorongo na kuira bari. Wetero kubara gwestima nigo nonye chiskuru chirange cyatwariro bokongo wikiranie meremo yonsi buno muremo bwa computer boigo abana gutakora amasomo abo marogoba muri skuru yeito ntumanye tinga Kenyere guseri Kenya asengenje tebwati stima abana bagosomera estima esukuru yeito muna mugambi etwaretere chigachete cyamenyere for the last 6 years when I was a chairman there. Paka nkarisaini esengenje estimatera chororo gwetera chigacheti chiri chiga chirobisi minus CPC nga CPC ra koreke onye estimateri school bande babwati chitinganya lakini ntoto go chirigiale sengenje totabwati estima tonyoro ogosikoranga banyina toitwekire bituma igo chinga kichiri chiakare ndo chigenda to bamba kabona toitwekire bituma se distance etambe maka tuarosi abana nyoma mbari konyara ko baba okono ni chiomu waki ebibeya mario nigo babareira sara asechi project babwate echo cyabeire kigo kuba chitinga cyogo sigosie kwa nechiwaya chestima kweibwa tugachingoko 500 ebichuchu bigakubiyonzi pi oyo konga kanebe seyo tuma etinga ningo eyarenge egrupu yabangina be organize tukarosia expecting inga konyoro tole estima yega eta gosema ntali babangina manage posho mill yo minto na kwana etu agorete immediately muna tu aroche mitestima ya chete at the same time tuga charge estima yo neji token chiri cyabege twayiga igotoire baka token chire bending chitabwa tigas igaba chumbe bayito baligereria mangana ya gosena cyabege twororo cyebiru cyachire cyarire abagambi bakorre chibire gochia bago take step in state bakorra barutirwe chengense babugolia emetegendrete koyua ekogenda igamangana yestima mugambi nere chaotic na usanga hapa mugambi lakini sijui Kiswahili niliretu hapa na bwana yangu nikakosa sitima ya kuuza sasa mimi natumia kabaya hapa kwangu wa mama sio nigo basabire abarai anano mujumbo bo Alpha Miruka wekirane chira barierete na kubabekera umuriro sababa barai baito gakia so wancha motokonye stima na into tobweka na abantu bandi na bagwate stima na into tonyara ko bagotwara stima iri ndeto konye no ino gotugere bichuchu no ino gosiera chitinga chichikwamite twagorite chi stima garo twaroche twabeke chigwaya na bochikwamite asichinyuma baito ndagataleta mutu gwakerie stima ye Yinga ripota rigeta sene kia Ndizi TV kore bunge ya bomachoge chache editaria Nenjuli Kerubo Agotebuna anatumia ekebe ya kwake yani koroboi itali mangana Wanchumulikira bono nganchire ya krobo sumale mangana majia senchire yobo ikira nchide kane meronge tano kiande cha butokire chinza risato chabono botuko oikira bono ya krobo sumale na mangeto akwalika kendo ko batikana nebiro na otoko nyana chiraga bunyira boigo ababunge igo bagoserere ko chiko mwaka isiko omuwaziri wabo cheno susani na kumincha ayitari ko chiko ene kibuna nkonyara gukora omugiro bwa abanyagetari jogenda sinyagetari ana kwirira abarwaire konyara go chande kayungati yale turaba tokubwati asina weme na kukumanya bunagenderetse gukolekana toro burgero bya imeya Ndizi TV imtandao buna butambe Facebook Ndizi TV News Digital na bwigensemeli ya YouTube na bokotana Ndizi TV News tobase kweba gutubwati ase website yetu nemerengebere nenye buna Ndizi www.ndizitv.net onyara konyara yomo nenda Lydia Mose no nyara tawetera somo wemanyelio karakari petro ndamukira hane kina kwa nyolre bono uwoitira senchira yechibicha amo na malio gitumana nenga kendili tukure juma semese mangana mayem itira nenchi onkuru Vincent Onyancha